Herbal Capsule Super Gold. Doc Herbal Capsule Super Gold. Subok na! Itanong mo ba kay Doc? Mabibili sa mga suking butika, grocery, at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. Ano ba ang sanhi sa pagkakaroon nga po ng bad breath? Unang-una nga po niyan, baka kayo nga po ay merong sinus o nasal infection. Lungs diseases, pag kayo nga po ay nanigarilyo, isang sanhi o isang kadahilanan po yan. At maliban nga po yan, kapag kayo nga po ay mahilig kumain ng mga maanghang na mga pagkain, yan nga po ay isang dahilan sa pagkakaroon nga po ng bad breath o kaya maamoy na hininga. Ang kombinasyon na isang basong tubig at 1 kalahating kutsarang asin at 15 pieces na lemon at 1 kalahating kutsara nga po ng honey, yan nga po yung pinaka maganda na pang cleansing sa ating nga pong katawan o kaya sa ating nga pong intestine para lahat nga po ng lason sa ating nga pong mga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700 mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit. Uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa mga suking butika, grocery, at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na ako. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibili sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity, laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw.
Si Jim Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako'y nagpapasalamat yan sa iBerry at napakahusay. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Dawid aktap no umay agpaagas. Indem nga tawenin daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangged ko daytoy Doc Herbal Coffee 21 in 1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod na gusara kadagitoy nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Aba Lito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Soap. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Hot Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. The double whitening tea papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Dahil adamag, kiti dandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 7 minutos kalpasan ti oras ti alauna. Barong arima. At tuyan ti programa ng may manglingmingay ken mangrayrayaw ka na kayo dinaldawaldaw. Barong arima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barong arima. Mangtakwat ka na iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong arima. Programa mangtulong ka na kayo babaen ti panagbalinyo anananay kumakanta iti kailupuan. Barong arima. Mangmangigan. Limpela ng RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barong arima. Baru Warimot. Beno na yung baga malintay amin na sa ngapada. Malimit ti Martes, 15 ti mabilang itipulan iti Hulyo, awen 2025. Ang kami ni Sangbay karakay di programa nga ingkay pagliliwan, paglilingayan no kasting oras si madanunan.
Pakangigan, kadagiti agkakapintas nga sunsunata dito'y Kailukuan. At iba lang tinakin gayam yo testimonyo tinati programa ni Ronald Idol Domingo. Tibiyang team sa control da engineer Mark Angel Asuncion. Kasamitan ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Supervision ken Direction ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Kanigiti kayat nati iti pangablaaw da. Mabalin nyo ti agtext iti 0962-3194703 ken 0935-8043395. Alawen gagayam ken kabsat kablaan tema ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar. Nakasapsapa iso na tata. Deno papagayam matiro den ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Alawen amok nga dadigitay madandanagan pa ilaang. Gapo lang kadatay panaggingined na itay mo na agundaway. Lakit agkarkararag tayo latag ngayem ken kakabsat. At yaro nanti panglukat tayon nga ayag bilang musika. Dito na tayo paborito ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar.
Baru warimot. Okay, alaman gagayam kanapsat detaro detay kantrabolan sa Dindo Itan. Okay, kunanad toy naimbag nga malemmuser. Agraman met digiti ayatem nga familyam si Ronald. Ingat lagi, God bless ko na ni Mami Luming. Keep safe to all po. Love sa to all Sir Idol Ronald Domingo. Ni Madam Jesusa Fernandez. Okay, thank you. Kunad toy na kapaturugak nga nasapa sir maring madi agreeing ingana malpas program sir kunanad to. Alawan la, wow sa Dinoitan makababang arik na kuna ni Mami Mami Luming. Ken Makaliliwa. Thank you sir, love you so much. God bless you kuna ni Mami Luming. Okay? Itinatagon daw, hindi manaluwatan ti caller tayo. Okay, ni Kumadre Prida. Hello Kumadre Prida, naimbag nga malem mo. Kamuting ka, sir. Ana, kumusta ti biyagan? Apo ko, tuwe, kapay, tinawag kami nga, agina. Inapet, dito, tatay, anak ko, hospital. Panay na natin, pati laboratory na. Tata, naging ginedmeten. Nana, inang ko na. Nagmulit yung wala na. Ana na? Gusto mo ito mga kamusarita ka kung gulot po itong ang ka nga agtartaray, agtugaw ka, ang ka nga agtartaray ko na kanya. Ay, adat hospital tatay. At ay diya covered court. Ay, covered court. Damo gam jay baba. Tatan. Siyempre, agad na sudos na dyan. Ang mga tatay sa araw tao. Katsikarot tatay na ubramat tatay agdinggined. Ano kung hawak ka ang ating kung ang mabaliktad nga butil sa robote na misaan. Ana, agtugtugaw nga. Agtugtugaw ang makisarsarita kanya na. Ay, agdinggined, timawag asigo da, nagsarsarita kayo. Madama ka nagtawag padre, nagtawag nga tinguna na. Inang pagbayag mo check up ito yun, yung oras ko to yung wala na. Tayo doon, nagungulot mo doon. Ay, tay ha. Tayo padre, tayo nalpastigang gulo doon. Tinarwag sa kanami nga tao dyan. Nag-awig yung madinalpaso. Kata napay nga ron tataga, nagginginad mata, nalawala. Okay. Ito nga, nagrigat-tigas din makaspasang tilungan ko. Wang nga ron. Alawan la, sige kumadre, kumablaw ka ro doon. Nalakit, agkarkararag tayo latan ta. Barbarang awanan ti kastoy nga mapasaran tayo. Mula padre sa salubog namin dating pinagbiagin. Pero may garigat sa pinagbiag. Aywan, kumusta ka kano nani kumpadre MM? Nangag mo di pangablaw na king ka dinaminsan? Amal yan ang ay, di mo nanggag. Wala ta, di ka mo nagdengag. Tawan, tidak nagkundi siya, na oras hindi. Alawan la, sige, kumablaw kang kumadre. Kablawak na daming yung padre tamay. Awanan. Okay, thank you very much. Ni kumadre Prida Baco, dita nagbakalan paway. Hello mga karimat, umay kayon ta agdiding didin nang gaytay. Agdingegen tay kini Sir Idol. Aytoy nakapinpintas nga programa na ko na ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar. Alawan la, Mami Luming. Alaga tamo na pigsaan deta monitor ba ta makaring man deta apu ko mo di ka man matuloy tikwan aga dingig no kaken agbuyan. Baru warimot. Pagsaro naman tayo madigit tayo paborito ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar. Isagot tayo pa ni Mana Agnes Agbayan ni Dita Vintar ni Mami Guillermo Solisipan. Ni Comadre Reina Salvadorita Bares Best Dingras. Kumusta kay amin na sa kapada? Amin na agdingdingeg. Awanen ti umasping panagayat nga intalali. Sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat
pagtaudan, lawagan ay sang sangayan, gapuken ka ag nanayon tiragsak, ken panagkaawa, si kamet la tigapuna, nuwapay nga agbibiyag at kita, katawanen tiragsak ko, nukas bilang mapukaw ka, awanen di makaarta, panangipatek mo kanya, biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Awanen ti umasping, panagayat nga intalali, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw, apanagbiag ko, tasikat pagtaudan, lawagan ay sang sangayan, gapuken ka at nanayon tiragsak, ken panagkaawa, si kamet la tigapuna, nuwapay nga agbibiyag at kita, katawanen tiragsak ko, nukas bilang mapukaw ka, awanen di makaarta, panangipatek mo kanya, biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na, biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Okay, swatching with you, idol with the swatching with idol. Kana natin ni Ma'am Estrella Petilla. Kablante magayam ni Daddy Wilfred Petilla dita Bacara, Ilocos Norte. Ayun ta Bacara tayo nyo tayo Ma'am Estrella. Dalipatakon. Alawan tuloy-tuloy latatintay panagkakadwa panagdranggay iti programa tayo. At timan ti pangrekep tayo sonata ti dating kanito. Okay, dito paborito ni Mami Estrella Petilla. Sapay ni Mami Marie Guillermo Dannog ng awan namot pay. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka, taday tuy lang ti awan, bayad na niya ti among dumatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka, saan na darkest di umapal ken ni karuba, nukanayon nga da
numatungpalda. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Saan adakes di umapal padang matao. Pagbalinem ket di daytoy nga inspirasyon mo. Agkararagkay ti Diyos Apo, itanat na imbaga sa lunat mo. Tapnuin ka maragpat arapaap mo. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday to'y laing ti awan, bayad na niya ti among numatungpalda. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday to'y laing ti awan, bayad na niya ti among numatungpalda. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Baruwarimot. Okay, agarapa up ka. Alawan la Doripes. Ay dyan na kay singgatan Divide Bus Operation ni Dikalman. Okay, Doripes Bacara. Ilocos Norte. Kablaw teman ni Daddy Wilfred Petilia. Alawen, kumusta kayo dita Doripes Bacara, Ilocos Norte. Itisip na may tultuludan kanto na lumamay pagapware inkanton may libay anay puso anay. Pero agsublinto ti programa tayo parang tapog tayo ti may kadwakin maudi na 30 minutos ti programa kalpasan. Kanagiti sumag wala pamalagip manipo di ti technical studio tayo. Baruwarimot. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 1:30. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayam kanabsat at iti kaudyan nga damag inatang oras damag iti pagilian tayo. Naglikodan ni Commission on Election Chairman George Garcia ti alegasyon at ti certified ken audited software program ti automated counting machines ano sar idi 2025 midterm elections ket nasukatan manipod iti Vention 3.404 ket napagbalin a version 3.5.0. Inarami daytoy ni Garcia kalpasan ang nagpilat ti reklamo dagiti sumagmamanong obispo, retired generals ken civil society leaders iti National Bureau of Investigation kontra ken kuana ken da dumapay nga opisyal ti ahensya. Dagiti complainants nga illegal iti naramid ti Commission Elections asukatan ti certified ken automated software program version ken adapay ti alegasyon panang dalus wenno panang dipit ti agarop 5 milyon na botos ti vote discrepancy at ti laing Commission on Election ti mga ramid nga awan ti presensya wenno partisipasyon ti sinuman manipod iti 5 nga transparency grounds. Impeteng pa ni Garcia at ti laing automated counting machines nga adaan iti updated ti software version 3.5.0
tinausar ana palabas nausar iti napalabas nga eleksyon ken mapaniknikan deto iti Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Dahil tadi kaudyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:32. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Huwag magpalito. Sabi ng mga eksperto, DOK, Doc Herbal Coffee 15-in-1, Doc Herbal Coffee 15-in-1. Nagkaroon po ako ng bukol sa liig at nung narinig ko yung Doc Herbal Coffee 15-in-1 at Doc Herbal Capsule Super Gold sa radio, aking sinubukan po agad ito. At sa ngayon, lumate na po ang aking bukol. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwamera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:34. Barong arima. At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayrayaw ka na kayo dinaldawaldaw. Barong arima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barong arima. Mangtakwat ka na iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong arima. Programa mangtulong ka na kayo, babaen ti panagbalinyo anananay kumakanta iti kailupuan. Barong arima. Mangmangigan. Limpela ang RPN, DCRL Radio Ronda, Patap, Ilocos Norte. Barong arima. Baro Walimot. Okay, tuloy-tuloy latatintay panagkakada panagdrangay di programa tayo. At ipalang tinakyan gayem yung timonyo tila ti programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang timas sa control the engineer Mark Angelo Asuncion. Kasamit ng chief technician tayo ni engineer Mike Ramos. Mananati adak pay lang dito'y Manila Idol. Agawi dak no bigaten tawan met bumalbaliman to'y kudil ko Idol. Elekon match ko na natoy. Alawela. Black is beautiful. Okay. Okay ko na pa dito'y kumpad. Request ko man ket ay ayaten ka apay nga ta. Thanks kumpad. Baka alawela. Sige. Alawala, thank you very much. Kani Kumadre Cristina Makatumpas. Kablawan tayo pa ni Tata Vidal. Kani Nana Agos. At yun ng request ni Kumadre Cristina Makatumbas. Ay ayaten ka. Apay nga ta. Paborito pa ni Mami Luming. And of course, kani Mami Minda Kadyente. Baro Walimot. Okay ka natin. Hello, Mare Estrella Petilia. Happy watching. Ingat lagi. God bless ko na napay dito ni Mami Luming. Keba daytoy baro kung
ito nga agkita tabiyag ko Adirumbeng daytoy ket saan nga umno nga mapasama uray intun kaano ay ayaten ka uray yawan ka tuy na umdasen amatalgyapan ka daytat marikrik na siwayaday tapusong sangkang abaluden makasarap ka kumat puso nga inka pagragsakin patuluyen takadi dagitoy arik natan uray no amutan nga addan tuwag luluwag uray no nasakit itjatun dayta ayat tamok agarin ladingit din tuwag pabatuba ay ayaten ka uray yawan ka tuy na umdasen amatalgyapan ka daytat marikrik na Baru Walimot. Beno, tuloy-tuloy tintay, panagkakada, panagdrangay di programa tayo. Okay, kunanad toy. Hello, Mare Estrella. Okay, guri kakat ngimaton, okay. Kunanad toy, hello, Mare Estrella Petilia. Happy watching, ingat lagi, God bless ko na ni Mami Luming. Naimbaga malem mo, sir, request ko man tayo narigat timang lipat. Sagot ko tipadak nga di makaliplipat. Bareng mangeg ko pa'y adda papanak nga min, sir. Thanks, God bless ko na ni Mami Rosalinda Bumanglagan. Papanamanin, Mami Rosalinda Bumanglagan. Okay, kana na pa ditoy. Ni, hello, Mare Pilomena. Okay, nakmet laing, ingat kamit. Akanayon, Mare ko, kana na pa ditoy. Alaben, ni Mami Marie Guillermo Dannog. Hello, Sir Ronald. Good afternoon, sir. Kana na to'y tilaawan dito yan kayat ni Mami
Minda. Okay, kung nanapay dito, yaho, ay ayaten ka apay nga ta song for you, mare. Minda ka gente nagpintas nga sonata kastapay. Ngayon nakisagot karitay Ramiro family, dita Barangay 1, Bakaray, Ilocos Norte. Especially may BFF Chanteli Albano. Okay. Beno, tiro din ti-request ni Mami Rosalinda Bumanglag, tadakano papanan na baka mapamakilwalo ni Mami Rosalinda Bumanglag. At yun tayo kantang paluan, Narigat Timang Lipat. Pinilit mo alinuktan, kapulain kapintas mo, apag-iin. Okay, ito yun tayo Narigat Timang Lipat nga kidaw ni Mami Rosalinda Bumanglag. Pamatay
Baru Warimot. Okay, detarod gagayam karabsat tay kidaw ni Mami Rosalinda Bumanglag inyon una tayo nata nangarod ket adda kanuti papanan na papagayam. Okay, tuloy-tuloy lata tintay panagkakadwa panagdarangay anatay request mo nalpas metan tay request ni Comadre Cristina Makatumbas na ipatukar tay meten tay ay ayaten ka apay nga ta ko na. Okay, ngarod aten ti sa malipay nga sonata detemet paborito ni Mami Marie Guillermo Danog. Napluanong pinaragsak ka, kaslawan patinggana, ulo sa diyak minang nama, ipagsinaan ka, dulwag tiyag patingga, itay inat marikla, tutirabi, yang may sa. Sakti ang patingga, karin-kari di kay nilala, nung napuno day taaya. Yukirabi, nagmay-may sa sigalae, panpanunute, an-ano sa karigata, tito'y gana, uurayan ka,
agsapo sa baligaya. Okay, dito tayo an-anusak. Adapay 7 minutos kasangwanan ti oras ti alas 2. Baru warimot. Okay, gibasa tema niyan kadagiti nagkado nga pangabla message dito eh. Okay, kunan nagpatinggan tayo tatayen, nagpatinggan tayon. Okay, kunan nagtoy. Rosalinda Bumanglag, talaga narigat ti manglipat, agpada ta Mariko, ingat ka lagi ga Mariko, God bless you. Kunan ni Mami Pilomena. Mare Rosalinda Bumanglag, narigat ti manglipat, ngem narigrigat pa tay awan asawa na dingamin mare. Wala. Okay, mamadto kami at gayam sir, ta napatangam ti papanak adangamin natay. Ang ubing ti asidegmi ket inak makilwalo. Thank you ananusam thank you. Ananusam kuma dagiti request nga request nga patukaren ta sikat timang tedliliwami nga karimat mo, the best ka sir, o manay nga liliwa kon sir. God bless ko na ni Mami Rosalinda. Okay? Kunana pa dito Maridanog, kumadre, kumusta kan? Take care always, God bless. Kunana pa dito ni Mami Luming. Agpaisot ako ng mare nga narigat ti awan asawa na mare ko, ingat lagi mare ko. Kunana toy, alawala. Okay, kunana pa dito, thank you so much sir ko ta mangig kuman tay paborito nga sunatan sir ko na ni Mami Marie. Okay, agkat katawan ni Mami Lumeng oray awan asawa no addalakit kalbo ken BFF ta Mari Marie alawela wen Marie ko Lumeng talaga nga narigat timang lipat ingat lagi, God bless ko na pay dito. Okay, thank you. At Roden ti sa bali pa nga sunata enak man irukno isagot kada kayo itatanga malem. Pangrecap tayon nga sunatan papagayam. Okay, ti madati paborito met ni Miss Elsie Baliwak. Si ka Miss Elsie Baliwak di ka met agpadpadlawen. Kumasa kayo dito barangay Parangupong. Sikat pangyawata napuno nga aya ikariken sa patag di kanto isuka ta sikalae tinakarik na sapay kuma ta ilalaen na biag kuwag na nayon tuwa sila lagi pa kariken ka din pupulos maumag dito'y puso panunot ken rignat ayat ku ken ka kupikupa daytoy timula let ang takanggan ano siya tiagayan awan pagkunaan awan ko pagbabayan di ganto baybayan napuno na tarunan kaya kuken kakapupunwan
Magnanayong tuwa sila lagi pa. Karikyan ka din tupulos maumat. Dito'y puso panulot kan rignat. Ayat kuken ka kupikupa. Daytoy timula. Let ang takanda. Ano siya tiagaya. Awan pagkunaan. Awan ko pagbabawya. Ikan ko baybayan. Napuno na tanda. Ayat kuken kakapupunwan. Napuno na tanda. Ayat kuken kakapupunwan. Okay, alaman lang gagayam ken kabsat deta ti kanta puluan sika maniud pa lang to inumotibiyang together with Miss Sylvia Gawiran. Okay, kunanad toy madiman agpangato toy comment concert kunanad toy ni Mami Marie. Okay, when Marie Rosalinda, when Marie Luming tal talaga nga narigat timang lipat, ingat lagi, God bless ko na pa ditoy. Bye for now idol. Ingat ka nga kanain ko na ni Mami Estrella. Okay, alawen la. Telekon ken ka Marie Luming kunanad toy. Alawen la. Ore kanawan ti ore awan ti ante ko na ni Mami Luming ngamin dito yen. Nadete ko na ni Mami Luming ngamin dito tayan nga oray awan ka no ti asawa basta adda ti BFF kunanan sa tatay ben. Lawan la, sige. Nagmayat deto yung sunatan si Ronald Wen. Detay kantang na puluan sika. Ti title na deta. Kinanta to inumutibiyang with Miss Sylvia Gawiran. Manid pa lang kadigiti da Mega Mix Singers. Okay? Alamin papagayam, aga sublinto ti programa tayo. When hintay ton, iti maudin nga oras, maudi programa ang hintay pagkakadwaan, kalpasan, kaligit sa magmamana pamalagip tayo. Baru Warimat! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, may sa minuto kalpasan ti oras ti alauna. When alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayam karabsat, adtoy digiti kao dyan nga damdamag inatang oras, tamag pa lang manipod iti lugar tayo. Naimbaligyan ti naisangkat nga turnover command ceremony pare ti incoming ken outgoing provincial director iti Ilocos Norte. Tinasong aktibidad ket no sa dinno nga inatendaran ni Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos ti outgoing acting provincial director Police Colonel Orly Pacadwan ket maikabil iti Philippine National Police Regional Office 1 tapno nagserbi kas mangidaulo iti Regional Personnel and Records sa Management Division. Naamuan na tinasang posisyon kaya iso ti agdama nga akem ti incoming provincial director Police Colonel Jomar Labiano. Kapito ito'y iti panagbitlan ni Pacadwan ket nagyaman iti panagserbi na iti lasod iti uneg ti 20 ket 8 aldaw no sa dino nga iti baet nga awan pay makabulan daytoy akas nagtakem nga acting provincial director ti Ilocos Norte ket adamet digiti makuna nga ni patungpal na apaganurutan kas kumay ti pan nakapatali na ed iti Linak Ornos Kental na ditoy Ilocos Norte. Inkarimet ni Colonel Labiano nga suportara na digiti paganurutan wenno imunan nga rinugyan ni Pacadwan. Ken kasameten panakitimpuyog na itibiyang ti gobyerno provincial ken kasameten iti pagsaatan ti PNP ditoy probinsya. May palagip ani Labiano ket imunan ang nagserbi kas Chief of Police iti Lawag City iti kangitingitan iti COVID-19. Kabayatan na iti samalipay nga damag
Napalaos unay ti panagkalikagom ti lokal gobyerno ti Bangi ngumado dagiti manalon nga agmula ti Tabaco. Kuna ni Mayor Denton Garbida nakita da nga adado nga amang ti sumrek iti ili amay sublimit laeng kadagiti manalon babaen ti adado nga maimula at Tabaco. Kuna na kasapunan laeng aguti-guten dagiti malnalon nga agmula ti adadupay at Tabaco ken patya na babaen ti naiget at suporta ti lokal gobyerno ket kabelanda nga aramiden daytoy. Inpakamupay ti Mayor nga day ti panakikoordinar da iti lokal a gobyerno ti pinili nga iso ti karakilan iti malala a porsyento manipod iti Republic Act 7171. Imuna di daytoy kinonfirmaran met ni Vice Mayor Menard Bumanglag iti pinili nga indasar ni Mayor Garbida ti kalikagom da iti idi isulay ti Vice Mayor pailaeng ken kayat na nga papigsayen kapipintasen ti panagbula ti Tabaco ijay Bangi, Ilocos Norte. Dagiti kaudyo nga damdamag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radio Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radio Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 4 nga minutos kalpasan, ti oras ti alas 2. Manipot iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, Smart o kaldero, ang galing for everyday. Kasta the Smart iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis, fantastic sa metal at plastic, number 1 to top. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good para lumit masya. Hello Right Bar Blue. Isang nagbagan yan. Right Bar Blue. Right Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good para lumit masya. Hello Right Bar Blue. Isang nagbagan yan. As tested ang confident polycotton sa mantiyak, malupit sa kamay mo, mabait. Right Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo, ako na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na! Uy, Ken. Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Anak, natanggap ko ng padala mo. Sa MLuelier ka palagi. May free e-load. ML E-Load Extravaganza Promo. May free e-load sa bawat kwarta padala transaction. Local send-out at international send-out and payout. Promo runs from May 26 to August 26, 2025. Visit our official website at www.mluelier.com for more details. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 223915, Series of 2025. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 7 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ingka iuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa,
parikot ken pamagbaga. Babaen iti kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPM DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Beno papagayam, albali nga road ngayon tayo inakumablaaw, iti tayo nga malem. Ada tayo niti may 3 oras, ken may 3 nga programa, ngayon tayo pagkakaduan, ti programa nga napauluan iti parikot ken pamagbaga. Talantanan, pakatamingan, pakaibasaan ka dagiti daniw, kasamitan ka dagiti mensay kinayat, dagiti parikot yo, dan kay ti parikot, weno problema, babalin nyo ipatulod di programa tayo. Kinasamitan no dan kay kadagiti pakasaritaan kinayat, pakasaritaan iti biyag, nawaya kayo mga ipatulod kadagita papagaya. Iti dahil malem, hindi iba sa digiti naawat tayo manen nga daniw. Ngayam kasangmanan deta, kablaon timampay, digiti naayat nga aga buybuya, ni Mr. Leomar Verdadero, kumasakay dita Iliti Marcos, ni Listan Alvin, ni Mami Estrella Petilia, ni Mami Aquino, ni Mami Filomena Luming Agamaw Pilar, ni Mami Marie Guillermo Dannog, ni Mami Rosalinda Bumanglag, ken ni Madam Jesusa Fernandez. Naimbag oras, naimbag ngayon kay panag-buybuya, dito'y programa tayo. Deno papagaya, matiro den tiya panglukat tayon nga ayog bilang musika. Itiya dito'y muna at 30 minutos ti programa tayo. Parikot ken pamagbaga. Nasakit na bait, di napalabas, ta nagriruwak, tinak, panakasara. Di may sanga ayat, nagay ayaman na, intalek ko amin, pusuken, tuirik na. Pagkaasiken ka, di mo narik na, ununoy ko ken ka, awan manlat patek na. Takal pasanday di, inka panang tagikwa, pimanaw kalata, di ka pa'y nagpakada. Nagsaemen, tinag, ken kalinak pinagbalin mo, tuyayat ko, ngay ayam. Impaay ko amin, akinali kagumam, apaya unayen, tasyakti pinaybayam. Amuti amin nga ay ayaten ka, isungain pa ay po to'y bagiken ka. Tinam na makidi, biyag ko na pudno ka,
ngem san met kayam tamanag pamarangga nagsaemen tinaken kalinakam pinagbalin mo tuyayat ko nga ay ayam inpaay ko amin akinali kagumam apaya unayen tasyakti binaybayam nagsaemen tinaken kalinakam pinagbalin mo tuyayat ko nga ay ayam inpaay ko amin akinali kagumam apaya unayen tasyakti pinaybayam inpaay ko amin akinali kagumam apaya unayen tasyakti pinaybayam. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam ito ni Basa deti Daniel ni pagayam tayo nga Melody Laureta Aguinaldo. Ani ba diti San Felipe, Ilagan, Isabela. Ti Daniel na nga pinauluan iti Bagak Tilawag. Daniwan ka, ayat ko. Bagak Tilawag. Napuskul dagiti ulep, amang lidem titangatang. Ipasimudaag na nga umay titudo anapigsa. Nang rugi at rakitik, sa naging inot anagbayakabak. When umapo namak ti kaunggak, barokong ko ti malidayan. Tatunggalag sangit ti langit, to'y nakem ko masaksaktan. Tunggal apiras kanyak ti puloy, sumken sa emlagip tinapalabas. Ngem mang namnamaak, ama punas tumetlaeng, paglidlidayan kaunggan to'y puso, ket masapol nga iwaksik. Dagito'y pasamaken ti biyag, tapno iti sisingising tilawag. May paskay met tiragsak iti kaunggak, ket madoyaak, amang matmatmat iti tunggal dumteng abigat. Mabang-aran puso ken nakem, ket tirupa lumawag ken naisem. Daniwan ka, ayat ko. Pero papagayam dito ang rod, iti Daniel ni pagayam tayo ng Melody Laureta Aguinaldo, manipo diti San Felipe, Ilagan, Isabela. Okay, kasama nang intay ipasurot, pasurutan ti may isang sonata, still watching ko na ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar, kung na pa dito, hello BFF
Chantely Albano, kumusta ka? Take care always. God bless ko na pa dito ni Mami Pilomena, Luming Agamaw Pilar. Ken kablaan ti mampay gayam ni compadre Vicente Agasid Roda. Nangi tulo din iti oras tayon sa 18 minutos kalpasan ti oras ti alas 2 at ti orden ti sunatangin ta ipasurot. Baton Lagip. Dagiti kanito anamwangayan samui panagayat mo ket patao deta ragsak daytoy puso kapwanan ayat ko ken ka napudno ti baton lagi ti ayat nga dinto ako nga isot mangpagpakire kaniya umanayen abang arko kenliliwa tapnon maete tapkes marikrik na Jakto malipatan nasa sampi anaglas nagpalindan apaset biyak ko anaysaan kaungkan to'y puso isudat may nubay laki laingan nabati ngek ikuta ti baton lagi ti ayat nga dinto ako nga isot mangpagpakire kaniya umanayen abang arko kenliliwa tapnon maete akes marikrik na tapnon maete akes marikrik na. Okay, still watching. Kung namin pa dito ni Mami Marie. Lawella, tuloy-tuloy lang tatintay panagkakadwa panagdranggay. Hindi ito nabasain ti ibasa ti may kadwang Daniel papagayam. Okay? Adiyar ti kantamet ni Ninang Ofelia Husto. Kablante man pa ni Mang Jun Salmasan, ni Compadre MM ken ni Mr. Hani Alejandro dito Barangay Bagbago, Solsona, Ilocos Norte. Padaanan nyo ti sumarunong nga Dani yung hintay ibasa.
agayang ket alisto nga aglamas awan ser-serpina panagayat kuken ka tabi mo inpatek di mo inilala na ituret mo ba na sinaktan tay tuirik na ibinto asiksika di nakipang pangluna ay naultit ka when narangkas ka tadi mo inpate karin karita adwa ay naultit ka when narangkas ka tabi na ibayang nga nagluluwag may maysa. No kumalain mapasublit di panawen tapno dagiti ragsak ken pamate agtalinahen hindi ayat mo kasping ti oras agayam ket alisto nga aglabas awan ser-serpina panagayat kuken ka tadi mo inpatek di mo inilala na ituret mo man asinaktan daytoy rigna ibinto asiksika di nakipang pangluna ay naultit ka when narangkas ka tadi mo inpate karin karita adwa ay naultit ka when narangkas ka tabi na ibayan na nagluluwag may maysa. Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam. Kay still watching ko na ni Mami Marie Guillermo Dannog. Dagiti kanta nga napaluan ka asping ti oras. Okay, nabayagla ajak ng ngegen deta kumpad balagip kuman ni Mang Yuli kadayta nga kantan ko na nata deta siyak ti binaybay alawen. Sige, good PM adanak ton bigat. Sige ma'am, take your time kani Ma'am Fe Aquino. At least makalaglagip kalata dito'y programa tayo. Pero pangrekepen nga sunata papagayam at man ni Miss Ronaldine Runduen. Diti version na nga naidumduma papagayam. Pobre ak,
Okay, dito ti version ni Ronaldin Ronduen, idumduma pagayam. Naulpit ka, ta pinanawan nak nga nasapa. Di Mami Marie. Okay, ni Mr. Leomar Verdadero, dita Marcos, I still watching. Da Mami Huling, kani kumpadre Rodel Bragas Palisakan, ni Kamagis Roderick Mona Lisa, kani kumadre Melvi. Okay? Ag subyekto kalpasan, kadagit sa magmanong pambalagip tayo. Parikut, ken pamagbaga. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:33. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang nga oras yung gagayem kalabsat, at ito'y di ka dyan nga damag ilatang nga oras, damag pa lang iti lugar tayo. Kaligagom ti First District, kaligagom ti First Congressional Office, nga da iti regular nga opisina ti LTO ijay Burgos. Da ito'y ti rason, no apay nga da ti Indonar ti lokal gobyerno iti ili ti Burgos, asa nga pulong 1,000 square meters, alote tapno da pakaipas dekan ti nasaong ahensya wenno building. Daytoy iti namuan iti LGU iti Bangi Ilocos Norte nga no sa dino apaman nga naipasa iti biyang ti sanggunyang bayan ti resolusyon ti deed of donation ket insigida ngayon pakamuda dayto iti congressional office babaen kini Congressman Sandro Marcos. Naamuan na mapalawat ti nasaong opisina ket manayunan pa iti maadan ti empleyado ken serbisyo ng rona ket awan pa iti registration no diket renewal pailaeng gaputa kurang dagiti ramitda. Naman pay nga mobserbaran amasansan pay nga adda dagiti agsubdisibli ti lawag ken kasameten manipo DJ Burgos pakiramanan dagiti kabangibang nga ili no sa dino amarigatan dagitoy. Inayon pay ti gobyerno lokal anas ken na may palawa daytoy tapno malayayan ti panagdudupodop dagiti tao kadagiti duang LTO iti lawag ken kasameten iti syudad ti Batak. Kabayatan na iti sabali pay nga damag iti pagilian tayo. Kinupirmaran ti Philippine National Police atulang ti tao dagiti naalang naikabil iti Sako anibeleng ijay Taal Lake ijay Talisay Batangas. Imbatan ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III aday ito iti remuar iti inisyal apanang tingiting dagiti eksperto iti nailian a pulisya. Inalag na posible nga aday iti laukmet atulang dagiti ayop kadagiti naduktalan iti lugar kunana nga iti pakabuklan iti 5 nga Sako an recovery manipo di Taal Lake ket na naiget ti panang tingiting da kadigitoy. Namuan ana ikabil dagitoy iti forensic group tapno may siyangkat iti cross matching ti DNA samples kadagiti mapukpukaw nga mamalot. Iti agdama aday ti 12 nga pamilya dagiti mapukpukaw mamalot ti nang ipaay ti DNA samples tapno mai cross match dagiti naduktalan at tulang. Kabayatan na iti sabali pay nga damag met iti balasi tao. At dati baro nga panawagan ti United States President Donald Trump ken ni Russian President Vladimir Putin nga agsungpat iti panangawat na iti tigil putukan ijay Ukraine iti panaki taripnong na ken ni North Atlantic Treaty Organization Secretary General Mark Rutte iti White House. Inrakurak ni Trump nga adda iti 50 nga aldaw ni Putin nga umannugot ti ceasefire kabayatan ti panakaitaripnong na ken ni North Atlantic Treaty Organization Secretary General Mark Rutte iti White House. Inlawlawag na ano bilang mapay detoy asaan nga agtungpal ket mangipataw deto iti sangagasot nga porsyento at taripa ken secondary tariffs kabayatan na mai pasimulaag detoy nga secondary tariffs ket sangagasot a porsyento iti Russia ken may kadwa sanctions kadagiti dumapay apagilyan gumatgatang iti langis iti pagilyan nga Russia. Dahil tadi ka nga damag ilatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipo dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:38. Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1. Adan iti glutathione, collagen, ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga tagagabot norte, umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo, tapno maimbag dagita saksaki iyo, ta iso kinakapaimbag ti buong katawang ko. Kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siyak high blood na nga high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta na pintas dire na. Mark Cafe, Kaken Drugstores, iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kaubay sigurado, kaubay protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalinak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan iti panagsaksakit akin kanigid nga pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon, kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1, kaya iCure Capsule 750mg, tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, punta ka sa M. Luwilier! Introducing M. Luwilier Walang Interes Promo! Zero advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to M. Luwilier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. For DTI, Red Trade Permit number FTEB 2270117, series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasalitaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized a funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad a serbisyo, nakalaklaka iti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when no sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa rendang equipment. Agawat da kas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen.
Agawat da pay iti tarpaulin printing iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako da pay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Ayntech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricardo Park, Kingsland Building, City of Batak. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Ayntech Digital Industries Corporation. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. RBN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:44. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam, aga tultuloy ti programa tayo. Kabay ni tintay panangibasan iti sa malipay nga Daniel ni pagayam tayo nga Melody Laureta Aguinaldo. Maniwad pa lang iti San Felipe, Ilagan, Isabela. Kumusta iti taga-probinsya iti Isabela, kasama iti Cagayan, iti dati Region 2. Kasama iti kablaon tayo pa, iti Manurat iti Bangkag. Kablaon tayo man ni Manong Joseph Pedro, kasama iti kablaon tayo pa, ipakayam tayo nga Victoria Digay. Ken kasama iti kablaon tayo pa, ni Ninang Carmen. Kita Dani mo, Ninang Carmen. Mami, Pilomena luming agamaw pilar. Nagitay Dani mo agipatulod ka pa. Ato yan ti may kadwa nga Dani na. Ti Dani na nga napaulwan iti bayat panagururay ko. Daniwan ka. Ayat ko. Bayat panagururay ko. Itinak panpanag na iti kabakiran. Sinukisukot natatayag kakaykaywan. Kastamit dagiti na rubber akaleddaan. Winaknitak tapno nasayod apagnaan. Ket nakitak kinapintas ti uneg na. Madwaya ka, amang matmatmat iti buya na.
kasla adda ka ijay paraiso. Paraiso Hardin ti Eden. Uray la napabangar or uray la nabangaran to'y kaunggan puso ken nakem. Kasman la nayaawan ti ili ko iti apagdarikman. Gaput pa nakakitak tingat kabakiran inggit kinapintas. Ken may waksi amin asaem a naglabas. Kasla akladda iti tayak ama itaytayab. Ngem digitoy may salaeng aparpar mata. Kaput pa nagmaymaysak agmalmalanga. Nay mayeng anakatugaw iti sirok ti mangga. Bayat panagururay ko iti oras amagmagna. Daniwan ka, ayat ko. Biano papagayam detarod ti Daniel ni sabali pa nga Daniel patulod ka tayo ni pagayam tayo nga Melody Lauret Aguinaldo manipo diti San Felipe Ilagan Isabela may sakadagiti manurat iti Bangkag at yero den ti pasurot tayo sunata ti Dani na papagayam kablang tayo pa ni Ate Vilma ken ni paring Michael di Sandoval dita barangay Balakad Lawag City. Sa pula dagidi nasamit nga kari wansak sa pula di ayat anasudi gapot iya adayo o biag ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko sumangpet kan dito'y arbay tapnon nanamet nasamit unay nga ayan mo kanya
agsubli kanyag ko, ket sumangpet kan ditoy arpan. Tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya. Sapay ko tadi ang bayan, agsubli kanyag ko, ket sumangpet kan ditoy Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, tetarod ti kanta ni Ate Vilma. Kunanad to'y nagpintas nga dani si Ronald, kunan ni Mami Pilomena Luming agamaw pilan. Alakit magipatulod kanto manin Mami Luming at ay dani mo tay basak into no bigat. Alamin papagayam malakarod nila tigundaway nga agyaman ken pumakada. Keta sapay kumata tangkayan na kami tumanin into no bigat, manipod ti oras alas 12, aging nga na ti oras ti alas 3. Nakadwa karod nga nagserbi ti biyang ti mas control. The engineer Mark Angelo Asuncion, kasama tayo ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, Supervision ken Direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken siyempre ito inumutibiyang testimonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo, may batbati ti imbag nga malimtay amin na sangapada. God bless us all, babay na po. Pa'y di nakita ka, dya kun maawatan, daytoy riknag, tarimmusing. Ni ayat ditoy kaunggan nga, isot mangriribok to'y panunod. Ken nakem, tasika ti amin ko, ragsak daytoy puso, tasika ti nakakayaw, nang dayeg to'y kinatao, sapay ta di nagparigaden, ayat mo kumatiak lunem, ay wen patje. Tirabi ingay nagpanagmaymaysa, sikat linaon to'y parparong mata. Bayat tinagpanagkay ridep, sikat inak madardarep-dep, huway ayate. Tasika ti amin ko, ragsak daytoy puso, tasika ti nakakayaw, nang dayeg to'y kinatao, sapay ta di nagparigaden, ayat ko kumatiak lunem, ay wen patje. Tasika ti amin ko, ragsak daytoy pusok, tasika ti nakakayaw, nang dayeg to'y
nga tao, sapay ta di nagparigaten, ayak ko kumati aklunem, when aklunem, ayak ko ti aklunem, when sika ti amin ko. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 3.